Hello everybody, it's Renari. Welcome to my channel, or welcome back to my channel. It's time to continue to talk by today, season 3, episode 3 and 4. Let's go. And if you are just checking out my channel, please subscribe to me down below, follow me on Twitter for any updates and other stuff, and chat with me down below in the comments. Okay, so for those of you watching this as it's coming out, this is obviously late, a day late, because I don't know. I just had a weird day and I didn't get to record it. But I'm glad I get to do it as soon as possible. 공간입니다. 짱 넓죠? 선배님들의 큰 액자가 Tan's 있습니다. vlog 연생 연습실 with his red hair. 아마 이런 걸 보고 더 꿈을 키우라고 붙여놓은 것 같습니다. 저희도 언젠간 보겠죠? Oh yeah, you will be. 제가 주로 Or PT하는데요. a new ball in the high building. 이렇게 이 앞에 저희 샴푸 유정 소품인 마이크가 있어요. 제 귀에 딱 맞죠? 좀 더 큰 것들도 있어요. 얘는 좀 더 작고 얘는 좀 더 Who's 크네요. the smaller one for? 초록색도 있어요. Since you are the 지금 smallest. 곧 밥을 먹을 건데 밥은 왔지만 멤버가 아직 안 와갖고 기다리고 있습니다. 같이 먹으려고요. 따뜻하죠? I'm such a warm 밥은 person. 차갑게 식었을 거예요. Ah, 그 okay, so it's the same day. Gotcha. But also that was the most fucking adorable thing I've ever seen in my life. 자, 그럼 휴닝이 안녕. I can't look him in the face. Oh, 안녕하세요, 여러분. please cover your eyes. I cannot look at them 생얼이라 약간 right now. 자신 없는데 Aw, 정말 no. 무슨 바르고 나와갖고 이젠 진짜 미디어 쇼케이스 하러 가는 중이고요. 어제 리허설을 했는데 그리고 제 차를 보시면 아시겠지만은 슬퍼까지 저는 And the slippers. 거사가 있을 때 이렇게 옷을 최소화합니다. 7시에는 Just casually, anyways. Well, 컴백쇼를 합니다. 컴백쇼를 저도 같이 여러분들이랑 리버스를 보면서 소통하면서 보고 싶었는데 주간 아이돌 녹화가 6시간이 잡혀 있더라고요. 5시부터 11시. oh my god, Weekly Idol. 오늘 그 거사가 2개나 있어요. 진짜 So much to 저한테 do. 되게 거사거든요. 이거 바로 다음 거까지는 이 얼굴일 거고요. 그 다음부터는 좀 더 포송포송한 얼굴로 보여드리겠습니다. 네, 이제 간단하게 아침을 먹으려고 하는데 멤버들은 Wow. 많이 힘듭니다. They're so fast out. 정경아 한 번 더 대본을 체크하는 아주 열심히 하는 모습을 보여주고 있네요. And Yeonjun. 리허설이 Yeonjun, 끝나고 Yeonjun. 머리랑 옷은 하다 말았고 이따 말았고 메이크업은 했습니다. 뒤에는 수빈이 형이 옷을 갈아입을 준비를 하고 있습니다. 물론 옷 갈아입는 수빈이 형은 찍진 않을 거고요. Oh. You know, I've been really cheating on him with Bumkyu lately. To the point where somebody asked me, isn't Taeyeon your bias? I'm like, he is. I'm just very unloyal right now between Taekyu, but I'm struggling through this. 몇 분 안 남았습니다. 떨리나요? Okay. 네. 진짜 하나도 안 들려. 저도 진짜 하나도 안 들리긴 해요. 저 멘트만 조금 미디어 쇼케이스 잘 하고 오겠습니다. 아까 리허설 때는 어제보다도 훨씬 좋아진 느낌이었어요. 멘트들이. 먼저 가봅니다. 저 혼자 여기 이렇게 뻘쭘하니까 저도 쇼케이스 끝나고 다시 보겠습니다. You ever get shy when like Video watching showcase가 videos of your idols? Like it's so close to his face. I don't want to be that close to your 저희는 지금 face. 이제 주간 아이돌을 찍기 위해서 일산 MBC로 넘어가려고 하는 중입니다. 잘 끝난 것 같아요. 뭔가 제가 조금 많이 더듬긴 했는데 그래도 말하고자 하는 내용은 확실하게 전달한 것 같습니다. 늘 연습 때는 잘 하다가 실전 때에 더듬죠. 무대는 잘 한 것 같습니다. 어떻게 봐주셨을지 잘 모르겠지만은 일단 컴백쇼를 못 보는 게 좀 많이 아쉽네요. 일단 하나 오늘 2개의 거사가 있는데 하나 딱 끝냈으니까 나머지 하나는 지금 해결하러 갑니다. 고고. Busy. 네, 일산 Don't chew gum at me. Don't chew gum at me. 오면서 비가 많이 왔죠.
네. 안녕하세요. 네. 그렇다고 합니다. 별로 토크를 하고 싶어 보이지 않네요. 엄청 많이 먹어. 담배 끊는 징조 아닌가요? 맞아요. 역시 태연아 지력이 뭐야? 지력, 생각하는 힘. 너가 알지. 그걸 제일 강하네. 당연하죠. Of 그걸 course. 제가 알려주고 있기에 Of course, I'm teaching this to you. 헛소리네. 네가 너가 제일 제일 강한 건 고집이라는데. 누가 잡았어? 너무 잘 썼다. 고집이 지력인데요. 고집은 힘이. 누구요? 누가 이렇게 적었어? 너무 우리 억울합니다. 너무 잘하셨는데. 저는 고집을 They look so good in this era. 땡깡하네 땡깡. 땡깡 아니야. 이렇게 회원 리딩을 하다가 일단 수정 바꿨고 의상 체인지하러 들어가겠습니다. Like they all do. 네, 지금 6시간 녹화 중에 몇 시간 왔냐? 5시간 정도 왔는데요. 또 저희가 음원이 뜨고 멜로의 진입을 5위로 했습니다. 정말 믿기지가 I 않아요. almost 아직도 cried. Aw. 분만 같은데 심지어 계속 지금 6위를 또 유지하고 있다고. 너무 모아분들께 감사드리고 땀도 떴을 거예요. 저희 자작곡 선물인데 Gotcha. 그 가사 아이디어는 저예요. 그 땀이 제가 연습생 때 1절까지 완성을 해놓고 제가 그 노래가 너무 좋아갖고 꼭 어떻게든 살리고 싶어갖고 2절을 써서 피디님을 빌었는데 그게 또 한 번에 이렇게 펌펌이 나면서 Wow. 멤버들 다 같이 브릿지랑 더 써갖고 만든 노래인데 1절은 연습 때 쓴 거고 2절은 데뷔하고 나서 쓴 거다에 집중을 해주시면은 뭔가 되게 더 재밌게 들을 수 있을 것 같아요. 그것도 많이 도와주셨으면 좋겠습니다. 또 그 얘기뿐만 아니죠. 저희 Loved 앨범이 it. 지금 너무 많은 분들께서 들어주고 계셔갖고 이 행복을 어떻게 표현해야 될지 모르겠습니다. 드디어 끝났습니다. 장장 6시간의 녹화. Oh my god, it's gonna be him the whole episode, isn't it? 아 지금 저희뿐만 아니라 모든 스태프분들이 다 6시간 동안 저희를 지켜보며 이것저것 신경을 많이 써주셔갖고 그러나 저는 힘들지 않아요. 왜냐? 지금 한번 음원 사이트에 들어볼까? 바로 실제 제 핸드폰입니다. 와 6위. 와 이거 진짜 말도 안 돼 진짜. 너무 좋다. 행복하다. 정말 여러분이 주신 선물이네요. 저희가 땀을 들였다고 좋아할 게 아니라 그래 수록곡 리뷰를 봐야겠어. 먼저 다같이 참여한 거울 속에 들 애들 자작곡 듣자마자 이거다 함 최애곡. 제가 오늘도 미디어 쇼케이스 때 말씀을 드렸거든요. 저는 저희가 앨범을 준비할 때 단 한 명의 사람이라도 저희 노래를 듣고 위로를 받고 공감을 할 수 있다면 더 알아야 좋겠다는 생각을 한다고 얘기를 했는데 너무 기분이 좋네요. 이번 활동 정말 열심히 하겠습니다. 이따가 차에서 가면서 저희 무대 영상들 보겠습니다. 이렇게 또 리액션 캠을 찍어보는 게 처음이네요. 오. 애니메이션을 시작했네요. 마법 생방송으로 못 봤어요. I like that they got to see the actual charts, or I like that they actually watch the charts go up in the reviews and stuff. 뜨는 게 나갔네. 오! 놓쳤어. 오, 뭐야? 뭐야? 너였구나. 부끄럽네. 오, 예쁘다. 와 합성 이렇게 해주신 거야? 대박이다. 시작한다. Do they have? I believe they do. 라이브 들어야지. They do. They have their reactions to the music videos, right? Like them sitting around and watching. 어머나. 이렇게 멋있는 거 하는 건 처음이죠. 부산도 멋있긴 했어. 그쵸, 부사장도 멋있는 거. 근데 이건 좀 더 화난 쪽에 가까운 거라고. You looked angry, very angry. 원래 차연이었는데 원망도 같이 담긴 거야. 이거 너 그때 중간에 틀어봤어. 그거 너무 웃겼는데. 기억나지? 맞아. 원래 모아분들 앞에서 춤추고 싶네. Man, 와우. sucks. 뭐야? 저렇게 흉거리지도 않네.
Also, I love how many lights there are on the buildings behind them. Like, 너무 라이브감이었는데. I love cities. Oh yeah. City lights, 태향, 스트로베리, buildings. 버뮤큐카이, 블랙베리, 수빈 블루베리, 연준 도맨 Tomato. 많이 봐주셨으면 Oh, 좋겠습니다. 네. Magnates. 활동 Oh. 아 우선은 진짜로 빨리 No, stop 이제 talking about 밴드 concerts. 콘서트를 It's 하고 too 싶고, sad 진짜 because 이런 멋있는 무대를 빨리 한시라도 빨리 we're still here. 모아분들 앞에서 꼭 추고 싶네요. 맞아요. 저도 지금 상황인지라 그쵸. 잘 여기가 만날 수 없지만은 꼭 보여드리고 싶네요. 온라인이어도 저희는 서로 연결돼 있습니다. 연결돼 있답니다. 지금 Always 퇴근하고 있는 connected. 중입니다. 어둡죠? 밤이에요. 퇴근까지 오늘 하루를 Incredibly 마무리하겠습니다. handsome. 물론 마무리는 아니에요. 저는 이따가 야식도 먹고 리버스도 할 거거든요. 오늘 브이로그 재밌었습니다. Stop staring at me. Stop. 저는 모두가 퇴근하고 God, he just like 운동하러 broke down for a 왔습니다. second. Was just 안 looking into my soul. 힘드냐고 물어보시는 분들이 많은데 당연히 힘듭니다. 힘들어야 운동이죠. 노력을 안 하면서 Oh, the 결과를 classic 가하려고 하면은 big hit 그건 절대 이루어지지 at 않아요. gym. I wonder what their new gym looks like. 등을 풉니다. I haven't really watched anything about too much into like each room and stuff. I know there's been a couple of videos where you can 전 see 시간이 나는 some 날이 of the 별로 없기 building. 때문에 한 번 운동할 때 모든 부위를 다 합니다. 하체 빼고요. 안 그래도 멤버들이 키가 커갖고 하체를 하면 안 됩니다. 지금 갖고 있는 게 비율인데 그것마저 없어지면 큰일 나요. 손모근이 발달하면 조금 안 예쁜 체형인 것 같아서 덜 커지게 딴 것만 키우려고 합니다. This is it, huh? This is it. His face is so zoned out. 안녕하세요. 저희 회사는 So adorable. 청소를 도와주시는 분들이 오셔서 머리가 예쁘다고 해주셨습니다. Yeah, we saw. 자주색 핏물 같은 게 내려와요. Oh, I hate that. 내 손톱도 어제 완전 핑크색이었어. 머리 감았더니. Right? How do you deal with that? All the time. Every time they sweat, especially after newly dyeing, it must bleed a bit. 바람 불어서 시원하네. 문 열어놨거든요. 방충망만 하고. 좋다. Oh, thank you, Yeonjun. Oh my god. 괴물이야. I'm reacting to this today, 그 so 인간은 괴물이라고. just a heads up, you'll see that this 괴물 week. 같은 안무라고. 우리 찬이 말하는 고기가 좋아. 내가 봐도 여기 진짜 제일 안 먹어. I was actually just talking about the song on Twitter because I've just been listening to it a lot recently, and the part at the end of Tan, like just the quickness of his flow at the end, it just makes me so it tickles the brain a bit. 동작만 좀 확실하게 하면 될 것 같아. 네. 나 죄가 맺하고 나 숨어있는 이슬에 예 베비 아빠 Alright. 착 이게 안 남는다는 거지? 네네. 위치를 정하자. 착착. 아예 진짜 한 여기까지 내려가지고. 네. 죄권에 차고 나만 숨어있는 이슬에 그렇지. 예 베비 아빠 왜 자꾸 밟아? 죄송해요.
You know what's interesting about this season though? 김치도 좀 So far, we've only seen what, 2 days? 약간 악어 입 Maybe one day? 이렇게 이렇게 It's just we've been seeing. But we've seen all the different perspectives, or we're gonna see all the different perspectives, even though they're together a lot. But it's still different. 수민이 정도 내려가면 될 것 같아. It's interesting. 이 정도 내려가면 될 것 같아. 이때 우린 다 이렇게 하고 있는데 휴닝이가 이러고 있던데. 죄송합니다. 이러고 갈게. 이건데 어떻게 정할래? 지금 다 누군 이렇게 하고 누군 이렇게 하고 누군 얘네 이렇게 하고. 저는 이렇게 하고 있긴 해. 저도 이러고 있긴 다 해. 이렇게 걸리잖아요. 한쪽 이렇게. 태연이 That looks awkward. 이렇게 걸쳐. 자리가 너무 길어요. 어차피 단체 안무라 물봤는데. 똑같이 하면 맞추기만 하면 돼. 안 이상이야. It's true. It's fine. 좋습니다. It's really fine as long as you're all moving the same way. 이거 할 때도 I wonder when we'll hit the point, or I wonder if Puma might have been the. No. 방금 전에 내가 하는 거 I wonder if I'll hit the point where their choreographies, they can be more looser about it. Probably when they get to perform at concerts and stuff, because you mix in going around the stage and choreography, so they can be a bit more fluid. 이렇게 가는 거잖아, 그지? 네. 그럼 이렇게 다 맞추자. 네. 가서 정확하게만 좀 할게요. Either way, they'll nail it, whichever style of dance they do. 드래곤을 타고 나 숨어 있는 Easter egg, yeah baby I find it. 내 몸이 그러니까 너가 약간 그 이쪽으로 했어, 약간 이쪽으로 이렇게. 그리고 거울 앞에 니다 보고 있어. I love how Taeyeon's just staying out of it. 약간 네발 정도 봐도 돼. Oh, never mind. But he's like so far back. 이 정도. 야, 뭐 그냥 한이 정도? 발 여기 한이 정도. 여기만 봐도 될 것 같아. But Yeonjun just being a dance teacher, great. Easter egg, yeah baby I find it. 좋다. 그렇지. Alright. 여기 보스기도 있잖아. 네. 오케이. 이제 여기가 문제. I wonder how long they actually learn the choreography with the choreographers versus practicing alone. Like, I wonder how long that process actually takes. Actually learning each move versus practicing what they already know. 내가 진짜 못더라고요. 도미노라고 생각해서 이거 못했어. 이거는 죄송합니다. 붐, 붐. 그러니까 약간 여기 이거부터 다르네. 형은 이렇게 하고 너는 약간 이런 식으로 하고. 네. 맞추자. 그럼 형한테 이거 맞출게. 바로 말해. 형 이렇게 하고. 그러니까 고개 이렇게. 네. 이렇게 하고. 여기까지 맞는데. 그냥 내려놓을까 아니면은. What's Taeyeon supposed to be doing during this part? Is he singing? I don't know what part they're doing. 네. 잘 맞출게요. 네. Pre-chorus. Oh, okay. Comes in front. 이게 2절 때는 오른쪽이랑 다시 해보자. 네. 근데 진짜 영상보다 훨씬 잘 나와. Alright. 이 시공의 영원히 머물 수 있다면 여기 던졌어. 그리고 되게 사소한 건데 그래서 이거 좀 잘 보여줄까? 네. 이것만 잘 보여주면 맞아보는 느낌도 날 것 같고. 이 메뉴예요? I like that they're making little changes to it. Or not changes, I guess, but little adjustments to the choreography just to make it work better for them, rather than having to stick with whatever was given to them exactly. That's kind of cool. 여기 빼고는 그 나머지 슬린다 이런 거는 나도 그렇게 했어. 그거 말고는 그냥 간격만 잘 보면 돼. 그럼 일단 한번 마킹을 해보고 네. 찾아볼까? 좋습니다. So fast! What are you doing? Wow, the rhythm. 후 세트의 사람이 간격만 잘 맞읍시다.
I can definitely tell why you guys are saying how much they struggled with this. This is actually good because when I watch the dance practice, I'll be able to point out specific things that they were doing and changing. Alright. Very nice. 힘든데? 뭐지? 마킹인데? 힘드네? 진짜 힘든데. 다 이게 더 힘든 거 같네요. 드라마가 더 힘든 거 같아요. 드라마. 좀 드라마. Drama. Drama. 마킹만 했는데 뭔가 쾌감이 있었어. 아까 영상보다 진짜 거기만 맞췄는데도 모두 잘했어요. 모두 잘했어요. 아까 뭐 아쉬운 거 있나요, 여러분? 아, 역시. 훌륭한데 단장님이 있어갖고. We have to practice more after that. Yep. 저는 괴물 살려까지 어느 정도 맞출 거 맞추고 연습 다 했고요. 이제 이따가 또 2교시가 있어요. 그래서 이따가 또 춤을 춰야 되는데 그때 이제 멤버들과 제대로 춰보도록 하겠습니다. 멤버들 와서 인사 한 번씩 해주세요. 고생한 우리 고생한 우리 멤버들. 아 이제 밥 먹으러 갈까요? 빠잉. Cute. That's it? Is that it? 집 Almost. 밖에 비가 굉장히 많이 옵니다. 오, 막 천둥 치네. 살려주세요. 지금 꽤 먼 거리를 가야 되거든요. 근데 지금 앞을 보는 거에 약간 딜레이가 생길 정도로 비가 많이 옵니다. 일기예보 같네요. 나도 What's this music? 갈 거라고 믿습니다. Why am I watching it? What's this music? Why are they playing 찍어주신 this? 사진도 뜨고 되게 저희가 했던 얘기들도 기사로 다 많이 나왔더라고요. 딱 10시가 됐을 때 뭐 하고 봤으면 좋겠어. 저는 무대가 사실 너무 궁금해요. 나도 빨리 보고 싶다. 7시에. Just a knee. 안녕하세요. 제 인형 친구 중 한 Cute. 명인 토빈입니다. 얘가 아마 제가 Five at that 데뷔하고 point. 산 인형 중에 Six 제일 now 큰 인형일 almost. 거예요. 토빈이라고 지은 게 그때 딱 데뷔 때였던 것 같은데 수빈이 형이 별명이 토끼였잖아요. 그래서 수빈이 형의 이름이랑 토끼의 이름을 합쳐가지고 토빈이라고 이름을 짓게 되었습니다. 이렇게 당근까지 이렇게 들고 있어요. 얘가 원래 꼬리가 있었던 것 같은데 꼬리가 사라졌어요. 혹시 What do you mean disappeared? 꼬리 가지고 계신 분은 이제 와서 자수하시면 될 것 같습니다. 바로 Doesn't 저한테 look like he had 연락을 a tail. 주시면 제가 I guess- 용서해 드리겠습니다. 그러니까 꼬리를 돌려놔 주세요. 미안해. Poor Tobin. 아 진짜 어색하다. 와 듣는데 막 진짜 몸이 아직 안 찍고 있었어? 아 수빈이 형이 이제 어색하다라고 얘기했는데 어디가 어색할까요, 수빈 씨? 카메라 내리길래 약간 뭐가 어색한 건지 혹시 한번 얘기해 줄 수 있어요? 말하는 게 너무 어색하네요. 듣고 있으면서 네. 몸이 막 베베 꼬이는 느낌이었어요. 아 Stop clowning him. 일단은 듣고 있었는데 옆에서 토빈이의 꼬리는 저 번개방에 있습니다. 번개가 마우스패드로 잘 사용하고 있어요. Ah. Do have a tail. 마우스 패드요? 손목 이렇게 받치는 용도로 꼬리를 쓰고 있더라고요. That 범규 sounds. 씨 와서 자수하시면 If anyone was gonna have it. 카메라 앞에서 그냥 자수하세요. 내가 그거 보고 뭐야 예쁘다 그랬는데 이거 토빈이 꼬리라고 그러더라고요. 아니 너무 그냥 It's not a crime. 아니야? 원래부터 있는 거. Just 토빈이 took 꼬리 it. 깨졌구나. 범경이 마우스패드로 잘 쓰고 있다면 다행이네요. 다행이야. 그래, 나도 잘 쓸게. 토끼였잖아요. 그래서 수빈이 형과 잠시만요. Stop. 다시 소개하겠습니다. Subin, stop. 안녕하세요, 휴니카입니다. 네, 토빈이의 이름은 No, he did 다들 not do it 알다시피 again. Oh, this 수빈이 poor boy. 의 수빈에서 수빈아, 수빈, 수빈아, 자니? Breakdown. 고마워.
어때요? 좀 나아졌죠? 그 잘했어 그래. 잘했어. 현동이 잘했어. 음. 네, 제 헤드셋이고요. 여기 귀 대신 몰랑이 있습니다. Why is everything you have missing 저희의 something? 멤버들의 신발입니다. 특히 멤버들이 요즘에 슬리퍼를 자주 신어요. 신기 편하거든요. 단련한 소리인가? Was that obvious? Yeah, they're slippers. They 저희 slip on. 연습하고 안에 신발이 더 많으니까 나중에 보여드리도록 하겠습니다. 그치요, 수빈 씨? 네. 왜 이상한 표정을 짓고 있죠? 이번에도 설마 수빈 씨? 설명을 못한 건가요? 너무 당연한 소린가? 자, 이제 슬슬 저희끼리 연습하러 가보죠. 다들 준비됐나요? Loud, always loud. 저의 연습화입니다. 연습화. 구겨 신는 흔적도 있고 먼지도 많네요. 저런 건 이제 안 신은 지 좀 오래됐다는 증거. 이게 제 신발인데 이 신발 자주 신어요. 근데 좀 작아졌으려나? 아이, 저 자주 신어요. 저 이거 미국 연수 갔을 때도 이거 자주 신었어요. 3번 바꿔. I saw you went 3 times. 자주 신었으니까 이거 1년 전에 신었나? 네. think 사실 you're 근데 lying. 거의 이 신발만 신어요. 푸른 신발. 아, 이것도 이건 진짜 자주 신었어요. 공항 갈 때도 신었나 이거는? 이건 꽤 신었던 것 같아요. 보통 이거를 갈아 신고 이제 오피셜 안무 영상 찍기도 하고 아. 여기 말고도 숙소에 신발이 많으니까 네, 신발이 많습니다 숙소에. 네, 이제 연습하러 들어가 보도록 하죠. 준비됐나요, 연준 씨? 그럼 저희는 연습하러 들어가겠습니다. I wonder how many shoes they go through in like a year. That just. Oh. I mean, I'm sure they're 안녕하세요. expensive, so I'm sure 민카입니다. like they are good quality. But I wonder how many they just wear down to 오늘이 5월 the 21일. point where they have to get rid of them. 네, 저희가 드디어 M 카운트다운에서 처음으로 저희 무대를 공개합니다. Yay. 아, 진짜 몇 달 만에 진짜 드디어 무대에 쓰는 거라. 아, 물론 컴백 쇼도 Slips are so 무대에 쓰긴 glossy. 했지만 이제 제대로 이제 방송으로 이제 생방송으로 나가고 음악 방송으로 나가는 look so 건 grown up here. 오늘이 Just 처음이잖아요. ridiculous. 저희가 아마 이제 슬슬 이동하고 Like, come on. 할 것 같은데 Come 그때도 on. 촬영해서 뵙도록 하죠. 아, 그때도 차 안에서 촬영하도록 하겠습니다. 예, 출발합니다. 음악 방송하러 갑니다. 저희 드라마 이제 생방송하러. Imagine being that girl. 날씨가 엄청 Or that 좋아요. girl. Just imagine. Huening Kai is filming you. 또 아마 10시. Just for a second. Drove by you. 예. 보통 이동 시간대는 저는 이제 제 헤드셋으로 이제 노래를 듣거나 이 차에 I wonder if 제 you'd be able to tell 최고의 like where they 배기가 are. 있기 때문에 where you were at that point. 이동 시간에도 틈틈이 차서 최고의 컨디션으로 무대를 해야죠. 그쵸, 수빈 씨? 그렇다고 합니다. Is he there? Okay. 생방송하는데 기분이 어떠세요? 괜찮아요. 저는 네. 저는 베레모스였어요. 깜찍해요. It is cute. 저 귀엽네요. 네, 드라마 착장이 네. 드라마는 베레모스로 편할 것 같아요. 그쵸, 많이 움직이고 막 하니까. 아, 맞아요, 맞아요. 잘 해보고 오겠습니다. 아주 찍어. 아주 자신만만하네요, 수빈 씨. 아니야. 생방송은 쉽다 이건가요? 네. 오, 한 번만 All right. 명쾌한 대답 감사합니다. Thank you for assisting 좀, Tam. 좀 이따가 보도록 하죠. 네, 알겠습니다. 예. 오, 멤버분들 안녕. Hello. There's like crazy visuals. Look at these visuals. What is happening? 생방 시작했어. 나도 얼굴 한번 보여줘. 오랜만에 생방이네. 그러니까요. 첫 방송이잖아. 히히. 나도 히히. 나도 히히. 히히. 지입니다. 안녕하세요. 이제 드디어 드라마하러 올라갑니다. 생방송이에요, 생방송. 떨려요? 떨려요. 그랬어요. 떨려요.
잘하고 와요. 형도 같이 올라가잖아요. 저도 같이 잘하고 올게요. 네, 그러면 드라마 생방송 네. Does he not look so much older in this outfit with this hair, this makeup? Like he looks older. 네, 저희가 지금 첫날 음악 방송 마치고 퇴근하고 있습니다. 이제 푹 자요. 네, 저희 다시 연습실로 가겠습니다. 태현 씨도 고생했어요. 수고했어요. 바이바이. 연습실에서 봬요. 도착했습니다. 이제 옷 갈아입고 I cannot believe that. 준비하면 되겠네요. They practiced 아마 all day. 하면 오늘 하루 일과가 끝날 while. 것 같습니다. They went and did that show, and now they're gonna come back and practice at like nighttime. The dedication and just like their work ethic is insane. I want to just sleep all the time. I wouldn't be able to do it. Something about them in their more casual clothes, but with their hair and makeup done. Thank you. Somebody needed to cover Bunkyu because his outfit is so nice. Look at Subin, into it. This fluffy hair. Okay, you're giving me too much, too much. I just have to watch it. I love how they're all very serious though. When they're not singing. Very serious faces. 연습 끝났습니다. Wow, did you leave your contacts in through that? 내일 준비해야겠네요. 태현 씨는 어떻게 Wouldn't it 할 be more 건가요? comfortable to take them out? I don't know. 오, 성실해요. I also can't tell if it's just the light or not. 먼저 퇴근하겠습니다. 빠이옴. 내일도 뵙도록 하죠. 바이바이. 네, 지금 뮤직뱅크 도착했습니다. 예. 네, 여기는 이제 How are they 옷 not 갈아입는 데고 like? 저희가 이제 곧 How are they not 사전 hibernating 녹화하러 갈 after 것 this? 같습니다. 어젠 좀 밝은 톤이었다면 이번에 조금 어두운 느낌이 강한 이제 슬슬 사전 녹화하러 올라갈 것 같고요. 그러면 좀 이따가 봬요. He looks like he has stubble, but 퇴근하고 있습니다. I don't think he does. 오늘도 되게 여러 녹화를 하기도 했고 새벽부터 고생했으니까 우리 멤버들한테 모두 고생했다고 하고 싶고 지금 앞에 두 명 있는데 다 자고 있어요. 이틀 동안 M 카운트다운도 그렇고 뮤직뱅크도 그렇고 잘 I 마무리한 것 bet 같아요. he does. I bet he gets 또 stubble 무대를 다시 보니까 멋있더라고요. quite easily. 이제 불 나오는 게 너무 Since he is 멋있게 mixed too, 나온 것 like 같아요. 아주 만족스러운 녹화였던 것 같아요. who knows what genes he's got. 12시 반부터 3시까지 이용이 불가합니다. 저희가 쓸 거거든요. 게임하자 게임. 아 근데 아, 저는 이런 날이 awesome. 있으면 보통 이제 운동을 하거든요. 전 보통 운동을 하는데 오늘만 이제 게임을 하겠습니다. They can like 수빈 씨. 네, rent out the game area. 내가 더 잘생겼고. Okay. 잘 나온다. 나 여기 있습니다. 그래. 좋은 복지 공간입니다. 이렇게 안마 의자도
저희가 이제 세대나 여기가 있고요. 저희가 헬스도 하고 PC룸. 샤워도 하고 한 명씩 말해라. 자판기 One at a time, 그리고 please. 샤워실도 있습니다. 튜닝카이 들어와. 아이 뭐 That's so cool. 나도 내가 중간 할 거야. 운동 원래 운동을 하지만 오늘은 그냥 쉬겠습니다. 저는 먼저 운동을. You would. 저 매트 쓸게요. 매트 운동합니다. 이렇게 That's my kind of 누워서 쉬는 분도 exercise. 계시고. 오케이. Your phone. Freaking me out. You drop it. 벌써 힘드네. 한 1분 정도 쉬었다가 다시. 형이 이거 제가 2명 일단 할게요. 일단 야 수빈아, Ugh. 너 할 거냐? God, my posture's so bad. So bad. It could not be worse than it 너희 is. 둘이 뜨고 토너먼트식으로 하자. 이걸로 하는 거랑 이걸로 하는 건 뭐가 돼? 그냥 이것만 써도 돼? 일단 너 키 체크할 시간 줄게. 보통 이걸로 하는 게 좋아요. 하고 저희가 또 이렇게 음료수를 뽑는 기계가 있어요. 되게 다양한 음료수 있죠. 한번 이 음료수를 뽑아 보겠습니다. I want a free vending machine. 있으니까 빨리 와요. Wouldn't that just be the best? There's something 이렇게 about a 뽑을 free 수 vending 있어요. machine 이렇게 that must be better than just getting 잘 봤습니다. something given to you for free. Actually seeing it dispensed and not having to pay for it. 자 랜덤으로 할게요. 네. 형, 키 체크. 키 체크. 형, 뒤로 빠져, 뒤로 그럼. 빠져 뒤로 빠져. I wonder what they're playing. I want to know. 범격이 이기고 있는데요. 아니네. 큰일 났다. Okay, they're getting switches, but what are they playing? 야 범규 재미없는데? 범규 시시한데? Oh! 형 할 줄 아니까 저 범규랑 이따가 해봐도 돼요. 오케이 이거 한번 끝나고 뉴비들끼리 한번 해볼게요. 이거 안 되겠네. 형, 뒤로 빠져봐, 일단. 키 체크 한 번만 더. 안 잡을 거지롱. 아우 재미없어. 캐릭터 고를 수 있거든. 네. 형, 여기 이렇게 고르면 돼요. 범규 시시한데? 여기서? 네, 간이스타 이렇게 네. 야 설마 나 첫 판인데 진짜 나한테 설마? 진짜 설마? 그럴 수도 있어. 한 대만 더 때리면 되는데 Okay, assume it's a Street 반팔로 Fighter 옷을 갈아입고 와도 될까요? style. I don't know, Mortal 운동 Kombat. I 보러 don't know, like fighting game. 다시 왔습니다. Poof. 그래도 뭐 좀 멋있어 보이게 어디야 턱걸이 해야 되는데. 근데 왔으니까 느낌 있게. Okay, 턱걸이 한번 no. 보이게 어디야. Yeonjun 턱걸이 looks 해야 돼. like a lost puppy in the background. What is 왔으니까 느낌 happening? 있게 턱걸이 한번 해주고 해. You're like the height of the damn bar. 게임을 하고 있지만 원래는 이렇게 운동을 자주 한답니다. 운동을 안 한 지 너무 오래돼갖고. Like, yeah. Done. 네, 이따 다시 올게요. Yeah, you tell him. We'll believe you. 몸풀기로 하겠습니다. Okay. 그럴래? Mortal Kombat, maybe. 넌 지금 죽은 줄 알아. 되게 아프네요. And then what's going on over there? 주먹. Oh, Smash. 주먹. See, I'd love to watch him play Smash. I want to see it. 좀 열받는다. Sorry, I'm like too focused on like trying to see who they're playing as. 야 짜증나. 날아가자, 날아가자. 나네. 컨트롤러 일단 바꾸고. 자결했다. I want to know who they main. 야 너 나 이거 쓰면 안 되냐? 나 아, 너무 쉽네요. 딱 빼. 와! 와! 뭐지? 지는 건 아니겠죠? 와! Wow. 뭐야? 뭐 이런 게 있어. 왜 이렇게 못해? Why do you suck so 저희 much? 이거 Jesus. 끝나고 이제 곧 점심인데 뭐 먹을래요? 점심 때는. 나는 근데 배고파갖고 아무거나 먹고 싶은데. 나도 나 지금 배고파. 상관없어. Me 상관없어. too. Don't show me food. 야, 그러면 게임을 It's true. Doesn't matter is the worst thing someone could say, and I do it all the time. 메뉴가 저희가
이제 파스타 집이 있고 이제 브런치 가게가 있거든요. Someone was. 이제 Yes, I'm 파스타 looking at 집이 the freaking screen. Someone was Duck Hunt Dog. 메뉴가 Someone 저희가 was. 이제 파스타 집이 있고 이제 브런치 Is that Bowser Jr.? I don't know. Someone was Duck Hunt though. 둘 다 양식이에요. 브런치 가게도 있고 Oh. 있거든요. Oh, hold on. I can figure it out. I'm literally 둘 다 ignoring 양식이에요. Human Kai completely. We've got Zelda, Incineroar, and Ness. Okay. I don't know who's actually playing who, but 메뉴가 저희가 이제 파스타 집이 있고 이제 브런치 가게가 있거든요. 시작하지 말고 메뉴 정하자고. 둘 다 양식이에요. 브런치 가게도 있고 파스타 집이 있는데 네 알아놨는데 되게 이 두 곳이 맛있대요. 나눠서 갈래요? 어떻게? 그래? 브런치 가게 가고 싶은 사람? 예. 브런치가 뭐 파는 곳인데? 그냥 토스트나 이런 나뭇가지요. a tree branch. Who said a tree branch? Who said a tree 브런치 branch? 가게 가고 우리 우리 양식 그냥 먹으러 가자. 휴닝카의 귀요미. 간단하게 이기겠습니다. 휴닝카의 귀요미 내가 한번 이겨줄게. 그렇습니다. 이렇게 나가고 있어. 펼치기. 와, 야 너 나랑 해봐. 아 좋아요. 야 휴닝카이 이기고 왔다. Incineroar versus Pac-Man. Okay, so Tayana, I assume, is Incineroar. 휴닝. Main. 마이 갓. 기분 나쁘네. 있어봐. Huh? Boys, what are you doing? 못하는데요. 재미없는데. 그렇군요. 뭐야 뭐야. 못하잖아. 자 운동하는 거. Yeah, you're gonna go back? You did say you were gonna go back. At least you didn't lie to us. Very loud. It's kind of funny. It's his legs. 봤어요 모아분들? 턱걸이 10개 정도는 기본으로 하는 남자. It's nothing. 야 턱걸이 10개 You're 연속으로 also 하고 doing it in like a 연습 sweater. 왜 나한테 다 Why 날려? are you trying to impress us so much? Just play your game if you want to play your game. 아왜 나한테 다 난리야? 아빠 나 우승했어. Daddy, I won. Appa! 아빠가 No. 덕분에 내가 Oh, they're so adorable. 자 잡고. 왜 못 잡아? 잡고 던져. 어딜 들어 올라가? 자 잡고. 아이 안 되네. 잡고 아야. 아야래. Oh, what a cute shot of all three of them. 간다. 아야 못했어. 아우. 이럴 줄 알았지. 죽겠어. 야 오케이. 나 임무를 완수했어. Back to the other game. 사실 제 주캐는 따로 있습니다. 왜 이렇게 땀을 흘려 근데? 만나보지. 아직도 지니까. 열심히 해서 그래? Shaking with anger. 야 드디어 좀 바뀌었다. 와 드디어 옷 좀 평범한 거 입고 왔네. 뭐야 이런 게 있어? 예. 아니 봤다 아이가. 야 No. 줘봐 나 해볼래. 아 Let him live. 우리 귀요미 범규 들어오대요. 아 너무 쉬워. Who's in the background? 우리 귀요. It's just like their producers and stuff. Big hit 야 employees. 줘봐 나 해볼래. 좋아요. 우리 귀요미 Like I assume 범규 they're not actually to do with the 들어오대요. production. They're just 너무 쉬워. 연기 chillin'. 너무 쉬워. 에디 3개월 갑니다. 귀여워 너. 참교육 들어가요 에디. 에디 참 교육. 와저 어떻게 썼어요? 몰라. I don't know. 짱이었어 어떻게 썼는지 몰라. 야, 나랑 다른 너무 거. 시시해. 괜찮은데? 오지마. 원래 활캐는 복귀방이에요. 받을. 뭐야 나 두고 하지 마. 어이가 없네. That's the one thing about I guess I've seen a lot in like Korean media and companies like this, right? They have to like blur out
brands and stuff like that. They're not doing a great job on this one. They're okay. But, like, I'd rather them just be able to say whatever. 네, 이빨 닦고 Like, 지금은 이제 I know they don't want to promote certain things, 연습하는 but 멤버들 이빨 아니고 이라고 해. 이빨은 동물 or look like they have a brand deal when they don't. 치아라고 하든가 Like, 이라고 it's fine. 좀 멋있. 원숭이니 고릴라니 고니. 네, 수빈이 형 여기에서 아까 자고 있더라고요. 근데 지금은 좀 일어났는데 제가 치아를 닦고 아 무거워. 바로 저도 이렇게 누워. 알겠죠? 이제부터는 이빨이 아니고 이 혹은 치아라고 해야 돼, 유닝 씨. 알겠나요? 아유 감사합니다. 네. 아유 불편한 건 아니죠? 저는. Oh, not at all. 유닝 씨가 너무 가벼워서. 아유, 너무 좋 It's like a weighted blanket. 아, 너무 좋다. He does look comfortable. Oh, that was it. Okay, that was episode 3 of season 3, episode 3 and 4, and both great. Like I was worried about the season for the first 2 episodes, but actually, like so far, picking up a little bit in pace, showing me things I'm very interested in. Not that I wasn't interested in the first one, but I feel like there was a moment in the first 2 episodes where I looked so zoned out and so bored. I was not, but like there was nothing to say. And I was like, I don't even know. I can't replicate my face. I don't even want to put it on the screen what it looked like, but you saw it. Anyways, thank you so much for watching this episode with me, and I will see you in the next one. Oh, the next episode will be just episode 5 because it's another odd season. So we'll get episode 5, and then we'll get 6 and 7 wrapping everything up, and then we'll be done. And then I'll let you know what's happening next.